Le zingkal pha, khanlawh nuam a kiman khanglo sak i biak Topa Pasian. I biak Topa Pasian hoih taktak mah le, hoih sa lua hi. Zingsang khanlawhna hong pia den i biak Topa hi a, tua khanlawhna hong piakna hi a. Lai Siangtho sungah Kala lian 3 sungah i ci mu mah hi a. Amah hehpihna a thakte hong musak nuam ahih manin zingsang khanlawhna pha hong ngahsak den i biak Topa Pasian hi mawk hi. Zingsang pha, zingsang simin hong khanlawhsakna mawk pen a thu a la a om lo hi lo a, Pasian in ei hong it luat man leh amah i hoihna thuk zaw, amah i vangliatna, amah i hehpihna thuk zaw hong musak nuam hi a. I biak Topa Pasian khanlawhna pha hong pia hi. Tham lo tu zingsang amah i thawh kik ni, gualzo a thawh kik zingsang in a tu ding a, amah i liatnate khatvei lungngai khawm kik ding, amah phat thei lai ding Topa thupha hong pia panin a, i biak Topa Pasian tu lungdam hi. Biakinn khut lam, tuina khut teng khawm ziahziah na hon hang ei. Khut teng na Topa khut khawm ei, amen. Hallelujah. Lai Siangtho sungah, Kala lian 3 a neu 22na sungah keimah bang na. A bei thei lo Topa hong itna le hong hehpihna a kizom pai zo hi a, zing ni suak bangin thak suak tawntung a, ni a hong suak pelmawh mah tawh a kibang hi. Topa kammal hi. Ni a suak pelmawh, ni hong suak pelmawh, a pelmawh hong suak loh a phamawh ahih mah bangin ah, tua hong itna zong bei ngei lo, tatsan ngei lo i biak Topa Pasian hong itna ahih manin ah, i biakpiak tua Topa hong itna tawh lungngai khawm in ah, dingto khawm in Topa hong itna hangin ah lungdam ko in ah, lungdam in Topa, tuni in ah nong itna thuk zaw tu zingsang in ah hong pilsak in ah, lungdam ing ci-in lungdam ko in ah, i biakpiak i dam khawm in thungen khawm in ah mawk hang. Lungdam ko in i vai khempeuh, i vai khempeuh Topa tungah khawm ni. Topa Pasian aw, lungdam thu kong ko hi. Nong hehpihna thupha hangin tu zingsang in ah, Pa aw, nangman khanlawhna pha teng ngahsak in ah, zan khuamialte sungah Topa Pasian, ihmu in komna sung vuah, bangmah kilo in komna sung vuah, kote ihmu lo, lutsuah lo, hong kiang hong cing ahih manin ah, tu zingsang khanlawhna pha teng ngahsak hun tham lo, zingsang pha tawh nong piak khop nong itna pha, nong itna a thak, nangmah hehpihna thakte, a bei ngei lo nong itna, aw, a bei ngei lo nong hehpihnate a lungdam ko hi. Tua hong tu zingsang Topa thangin a kote hopih in, kote nangmah Topa Pasian ka pai lo ka ciah lam kibang lo in ah, na thupha tawh hong dimsuk in la, mihingte piak theih loh, leitung nate piak theih loh na kiang pan hong pai lungdam kohna na thupha tawh i lam a zuan kik in a la le ka ciah thupha hong pia in. Kote lungput a hong bang pan Kha Siangtho in hong dimsuk in thupha hong pia in ci-in, ko Jesu min suang Pasian ka i pia in Topa Pasian. Amen. Thupha hong pia Topa Pasian. Lungsim khempeuh tawh, ka kong zuan khawm amah a tawh. Ei ciat a ding a thuman a lian, a thuman a ei tungah om a lian i biak Topa Pasian. Ama thuman a lian mahmah manin ei a nungta thei bek hi. Ama thuman a lian mahmah man bekin a ei tuni ciang dong a ne thei a dawng thei, a silh thei a deng thei. Lungsim thiangtho tawh khanpih le na thuman a lian a ci khawm sese. Na thuman a lian hi, na thuman a lian hi. Zingsang simin hehpihna thak ka mu, ka sapnate na khut in hong guan tawntung. Na thuman a lian hi, Topa kei tung. Na thuman a lian hi, Topa kei Amen. Topa pan kawm sia sang hi. ompih man ka tha diam hi. Hong tonpih den Topa aw. Kalsuan sin a hongpi ding ka thei a, a sangzaw a hong paipih tawntung hi. Khatvei ni ciang lantawpna ka tung ding a, kalsuan sin in ka nai semsem hi. Halleluiah. Eite kalsuan sim dong tonpih biak Topa. Hong nusia ngei lo in itna kip tawh hong it den, a bei ngei lo itna tawh hong it den i biak Topa Pasian. Amah bek siangtho pa hi. Amah bek biak ding le phat ding kilawmpa, liatsak ding kilawmpa, minthanna vangliatna khempeuh a tang ding kilawmpa i biak Topa Pasian amah bek ahi. Ama sianthona khatvei lungngai khawm in amah Keima nuntakna zong a siangtho ding nangman nong deih hi. A siangtho nuntakna ka nungta ding hong deih Topa nang na hi, Jesu. Tua manin nangman na sisan hong pua in hong nungtankhia hi Topa. A nungta maimai ding hong deih lo in. Aw, nang na siangtho man siangtho in nangma vang in na kilangsak ding hong deih Topa Jesu. Tua manin na nuntakna hong piakhia in na nuntakna a palzatna hong thuak in. Sisante hong luangkhia in tua na sisan hangin kote na sianthona ngah bek tham lo in. Pa aw, nang na siangtho man ka siangtho theih nading nang nong deih hi Jesu. Halleluiah, Jesu. Vanmite sun le zan tatsat loin, siangtho, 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 siangtho ci-in a phat uh Topa, tuni-in ah vanmite tawh kibangin ah Topa nangmah kong phat uh hi. Vanmite tawh kibangin na sianthona tuni-in ah kong phat khawm, kong bia khawm uh hi Topa Jesu. Siangtho, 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 nang na siangtho hi, nang na siangtho hi, Topa. I vekpi in khutte lamte Topa siangtho bia khawm in pahtawi khawm ni. O siangtho, siangtho, siangtho. Siangtho, siangtho, siangtho. Nang na siangtho hi, nang na siangtho hi, Topa. Topa aw, nang a ding siangtho nuam mah ung. Kote tha tawh hih zo kei ung, ahi zong Kha Siangtho, Huhpa Kha Siangtho in huh in. Huhpa Kha Siangtho in kote huh suk in. Nang na siangtho bangin siangtho nuam mah ung. Nang a ding na minthan a ding kizang nuam Jesu. Siangtho, siangtho. Siangtho, siangtho, siangtho. Siangtho, siangtho, siangtho. Nang na siangtho. Siangtho, siangtho. Siangtho, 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 siangtho. Nang na siangtho hi, nang na siangtho hi, Topa. Topa aw, lungdam ung Topa Jesu. Na sianthonate khatvei hong tilsak in. Nang na siangtho bang kote zong a siangtho ding hong deih bek tham lo. A thakin tu zingsangin kote, Pa aw, nang na siangtho bang kote zong siangtho nuam mah ung ci-in ah khatvei hong ki-ap theisak kik na hih man lungdam thu kong ko uh hi. Nang a dingin a siangtho takin nungta in, nang a ding siangtho tak, siangtho nuntakna nei in. Nangma vangliatna kilatkhiat nadingin tu zingsang khatvei hong ki-apsak thei kik in. Na hihnate khatvei hong phawksak kik na hih man lungdam thu kong ko ung. Pahtawina minthanna khempeuh Topa nang hi, nang a hi tawntung hen ci-in Topa Jesu min suang lungdam thu kong ko in, na khut sung ki-ap ung Topa Pasian. Amen. I vekpi in tu kik ni. I dam kim tek hia? A dam khempeuh na khut hong lam photphot dih vo. Halleluiah. Biak Pasian in ah November kha kal tawp dong hong makaih to, hong gualzawhpih ahih manin ah Biak Pasian in minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Tuni i Bible study ding pen Johan a lian 20, a neu 23 sung hi ding hi. Johan a lian 20, a neu 19 panin ah 23 sung lungngai ding hang a, PowerPoint te, presentation te a lem ciangin ah Lai Siangtho sim kipan ding hi hang. i vekin ah simkhawm dingah hong zawn nuam ing. Tua ni pen Nipi ni nitak lam hi a, nungzuite zong a nitakin innsung khatah a kikhop laitakun Jerusalem khua a Jew mi, na kileh kik uh. Back. Amaute lakah Jesu hong dinga nopna ngah ta un ci-in a hopih hi. Tua bangin a hopih khit ciangin a khut le a pangpi zong a lak hi. Topa a muhna hangun nungzuite a nuam mahmah uh hi. Tua ciangin Jesu in, note in nopna ngah ta un. Pa in kei a hong sawl bangin note zong ka hong sawl hi, ci-in a vaikhak leuleu hi. Tua khit ciangin amaute lamah a hu sanga, Kha Siangtho na sang un. Mite mawhna na maisak uh leh amaute mawhna a mai hi dinga, na maisak kei uh leh amaute mawhna a mai lo hi ding hi, a ci hi. Lungdam ei, i sim Lai Siangtho Topa'n mimal khat adingin ah thupha hong hisak ta hen. Koi teng munah tua thu piang ci ta leh, a mun. Oi le. Pah lian ah. Lai Siangtho pen, a thupiang pen, a mun pen koi hiam cih leh, innsung tawng, innsung khan ah. Kongkhak kikalh cip, kuamah lut theih loh ding. A sunga omte zong pusuak thei lo ding, a pua omte zong lut thei lo ding in ah kongkhak kikalh cip uh hi. A hun leuleu pen bang hun hiam cih leh, thawhkik ni nitak lam. Zingsang lam pen nungkal a i sin mete, Magdalene Mary tawh Jesu a kimuhna. Tua pen, tua thu pen, thawhkik ni nitak lama a piang thu hi a. Tua laitaka a chi ni amau lungsim puakzia pen bang hiam cih leh, lau mahmah a ding dildel. Kheging khat cik cik cih a ging za leh zong a lauh mahmah laitak. Jew uliante na bawlsiat ding laitak. A muan mahmah a Topa om nawn lo hi. Bang i ci tam a cih laitak. A buai mahmah laitak. Lungkiat mahmah laitak. Zing a kisak mahmah lai uh tak. Lametna bei a kisak laitak. Tua hun laitak lianin ah a kikhak kongkhak pen kantanin, kuamah lut ding zong a phal lo, kuamah pusuah ding zong a phal loh laitakin, a lauh mahmah a ging khat nangawn zong zak ding a lauh mahmah laitakin a lamet het loin kongkhak pailetin, Shalom, nopna ngah ta un, lungdamna thu hong ging mawk hi. Jesu mihing hong pian ding laitakin zandai khipkhep, zin cih taka a zin laitak, kuamah zong a ging om lo, a pau om lo, a phun om lo, lamet a bei mahmah, a kinenniam, a kinawlkhin, a buai tuucingte kiangah vantung mite in, van a sangbelna Pasian in minthanna ngah henla, ama pahtak hih leitung mite tungah nopna om ta hen ci tangko uh hi. Shalom om ta hen ci tangko uh hi. Bang hang? Van le lei kikala a kilang neihna, kilem lohna khempeuh a vengsak ding pa tun van panin lei-ah hong suak ta ahih manin, mi hong piang ta ahih manin nopna ngah ta un ci. Tua nopna, Prince of Peace, daihna Pasian, leitung hong nuntak teh, mihingte nuntakna a daisak lo khempeuh aman hawlkhia hi, nolhkhia hi. A sung, mihingte sungah om khagilo nasep khempeuh hawlkhia hi. Mihingte pumpi tungah a om, a gimsak, a tawlsak, natna satna teng vengsak a, biakna a gakcipte suaktasak hi. Tua ahih manin aman singlamteh tungah a zozo hi ci-in tangko hi. Amen. Tua singlamteh tungah a zozo hi cih a tangkona pen tun a zo taktaka a thokik pa in daihna ngah taktak ta un ci a pulakna kammal hi. Amen. Hun khat lai-in vantung mite in leitung mite kiangah daihna ngah ta un, nopna ngah ta un cih pulak a, tun a thokik taktak a gualzo pan daihna nopna ngah ta un ci hong pulak hi. Mi maimai i pulak ahih leh, a guallel khat in nopna ngah ta un ci pulakna a khiatna le a gualzo khat i pulakna kibang lo ding hi. A genthei mahmah khat i thapiakna le a lawhcing khat i thapiakna kammal kibang lo kha ding hi. a thokik Pasian in nopna ngah ta un ci-in a tha a piakna kammal hi. Kum sawtpi tak na ngakngak uh. Kamsangten zong a gengen, na ngaklah mah uh Messiah in hong keng ding hi ci-in na lamet uh daihna, Pasian le mite kikala kilang neihna, tua teng khempeuh tun a veng hi ta ahih manin daitakin om ta un cih kammal hong tung ta hi. Kammal masa in ah nopna ngah ta un, peace cih kammal hi. Kammal nihna Johan lian 20-na, tua tengah kimu thei a, a banah project tha lak ni aw. Tua bangin a hopih khit ciangin a khutte le a pangpi zong a lak hi. Topa muhna hangun a nungzuite a nuam mahmah uh hi ci. Nopna ngah ta un cih kammal bangin hong zui hiam cih leh amau nuam mahmah uh hi. Lungnopna le lungdamna hong kithuah pah hi. A Topan nopna ngah un, na lung uh kinuamsak un cih a gen maimai hi lo a, amah mah in a lungnop theih nadingin a nuntakna a pumpi kilawngsak hi, sinsak hi. Johan a lian 16 a neu 21 le 22-na bang ci hiam cih leh Topa Jesu mahmah in tawlkhat khit ciangin ah nong mu nawn kei ding uh a ci. A hiang tawlkhat khit ciang hong mu kik ding hi uh teh. A banah aman na gen in ah, numei khat in ta neih ciangin gimin na sa ahih manin, tawl kisa ahih manin amah dah mahmah hi. Ahi hang nau neih khit ciang leitungah mihing khat hong piang ahih manin a gimna khempeuh, dahna khempeuh mangngilhin lungdam mahmah hi. Tua ahih manin tawlkhat nong muh loh khit ciang nong muh kik uh ciangin note na lungdam mahmah ding uh a ci. A kammal in ah bang ci hiam cih leh tua na lungdamna uh kuamah in hong beisak thei lo ding hi ci. Amen. A thokik Jesu tawh kimuhna ah daihna, peace cih om a, tua peace le joy, lungdam mahmahna pen hong kizom pahpah hi. Amen. Tua a thokik Jesu tawh i kimuh ding pen nuntakna a thupi mahmah hi. A thumna tang 21-na ah bang na ci hiam cih leh, tua ciangin Jesu in amaute kiangah, note in nopna ngah ta un. Pa in kei hong sawl bangin note zong ka hong sawl hi, ci-in a vaikhak leuleu hi. Mimal i lungnopna le lungdamna, peace and joy pen mimal i hamphat nang, nopsak nang, Kawlpau hi leh bel taya kei nading ciang hi lo a, paikhia dingin ah mi zong hawmsawn ding cihna hi ta hi. Sepkhiat dingin hong zui ta hi. No a khan sungah kikal nawn kei unla, na innsung ciang pek uh ah nuam kei in, lungdam kei in, dai kei in om kei unla, a dai zo lo leitungah va pai unla, tua daihna thu, tua lungdamna thu va pulak khia un, pusuak un cih sawlna tawh hong kizui hi. Ka Pa in zong a nuam mahmah van inn panin kei no kiang hong sawl bangin ken zong no hong sawl hing cih sawlna tawh kizui hi. Tua pen pawlpite a ding zong i gengen mission nasep tawh a kizom hi. Tang 22-na a tun ciangin, tua khit ciangin amaute lamah a hu sanga Kha Siangtho na sang un a ci hi. A hu sanga ci. Piancil a lian 2 a neu 7 i et ciangin ah Pasian in leivui tungman la in lim bawl hi. A bawl lim pen Pasian in hu sangin a hu a san teh lim maimai khat pen, tungman leivui tawh a kibawl khat pen nuntakna nei hong suak mawk hi. Tua kammal lian mah pen hih tengah Greek kammal in na gen kik a, Kha Siangtho na sang un ci-in a hu sang hi ci. A hu na na sang hi ci. Piancil ah Pasian a hu a san ciangin nuntakna nei lo khat in nuntakna neih bangin nungzuite kiangah zong a hu a san ciangin lametna nei nawn lote, lungkiate, cih nading thei nawn lote khatvei hong nungta kik ta un cihna hi hi. Amen. Nuntakna a pia kik hi ta hi. I Pasian in hong sawl teh, sem in hong cih teh, i sep theih nading tha vang tawh hong guan pah, hong pia pah hi. Mission i sep theih nading, i kuankhiat theih nadingin tua Kha Siangtho lo tawh hi thei lo ahih manin Pasian in ah nungzuite kiangah tua hu, tua Kha Siangtho na na pia hi. A hiang Johan a lian 20, a neu 21 i et teh nungzuite in tua Kha Siangtho vangliatna pen taksuahsak thei zo nai lo hi. Taksuahsak zo nai lo ahih manin khatvei kongkhak ah kikalh nelh leuleu hi. Tua ciang a Topa mah khatvei va kilang leuleu hi. Ahi hang Sawltak a lian 2na i tun teh Pentecost cih kimu a, denai lai i sim Lai Siangtho ah tua Kha Siangtho pen nungzuite mi tawmcik kiang bek kipia hi napi in, Sawltak a lian 2 Pentecost ciang tua Kha Siangtho pen mi khempeuh deidan cih om nawn lo, mi khempeuh tung kipia ta hi. Tua Kha Siangtho mi khempeuh tung a kibuat teh lau in, ling in, kongkhak kikalh kik, pusuak zel, lut kik zel, hangsan zel, meidawi kik zel cih om nawn lo in, nungzuite nuntakna ah nidan a hih ngei lohte hih ngam, a gen ngei lohte gen ngam a, leitung mun khempeuh ah lungdamna thu tangko uh hi. Amen. Tua Kha Siangtho vangliatna pen i nuntakna ah i gualzawh nading tha na hi gige hi. Tang 23na ah, mite mawhna na maisak uh leh amaute mawhna a mai hi ding a, na maisak kei uh leh amaute mawhna a mai lo hi ding hi, a ci hi, ci. Lungnopna, lungdamna, mission nasep, mission sepzawh nadingin Kha Siangtho. Tua mission i a dan a nature pen bang hiam cih leh mawh maisakna nasep hi. I sep ding nasep pen mawh maina, mawh maisakna nasep hi a, tua pen mission thak hi lo hi. Mission field thak kisem thei a, missionary thak zong kisam thei a, kicial thei a, ahi hang mission pen a thak in ah kisem lo hi. I sep mission pen i Topa Jesu i sepsa mawh maisakna mission a ban a kizom hi a, kisik un, kipuahpha un, Pasian gam hong nai ta hi cih tangko ding nasep na hi gige hi. Khat veivei ciang hih Lai Siangtho i sim teh, en i utte mawh maisak khuan nei, i ut lohte hih nu hih pa bel tua ci deuh ei, maisak kei ning ei, hih bel mawh maisak ding kilawm ei ci kingaihsun kha hi. Ei tungah hih Lai Siangtho in lohpai khuan hong pian kingaihsun kha a, taktak ah hih kammal pen ei lohpai khuan hi lo a, Jesu i lohpai khuan en a tangko ding ciang bek i hi hi. En i utte khih ding in ah i utte khah theih nading thu a om kammal hi lo hi. I gen teng khempeuh khup kik ni ci lehang, nopna ngah ta un kammal khat hi a, lungdamna in hong zui a, mission nasepna kammal thumna hi a, kammal lina in ahih leh Kha Siangtho na sang un cih hi a, a tawpna pen ahih leh mawhna maisak un cih, tua kammal nga teng tuni i nuntakna lungngai in ah i biakpiakna hun sungah i zop to ding, i lut to ding kizawn nuam hi hang. Gen theih sunsun Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A siangtho, a nungta tawntung, kote hong hehpih Emmanuel Pasian, Topa aw, tu zingsang in ah Nipi ni siangtho ni-in ko na tate teng na mainuai-ah nangmah bia dingin kong kikhai khawm kik uh a, Topa Pasian, nangmah bia dingin kong kikaikhop laitakun kote lungsim sungah ahi zongin ah ka ngaihsutna teng sungah nangma muhna tawh a kitukalh, a kilawm lo mawhna ka neih uh leh hong siansuah inla hong maisak in. Kong nget kong thumnate uh Topa Pasian nangman hong zaksak in. Tuni in ah Topa nangman nipi khat khit nipi khat nong ompih a, tuni zong Topa Pasian, tu nipi nung nipi sung teng in ah pawlpi nasepnate, Topa Pasian, CC kikhopnate ahi zongin, Topa aw, Authentic Worship Conference ahi zongin, Topa nangma nasemte in ah a sep a bawlna, nangma thungetsaknate a kipan hun bawlna teng khempeuh nipi khat sung nangman bangmah buaina om loin nangman nong cin nong kepnate tungah lungdam kong ko uh hi. Topa Pasian, nangmah in pawlpi makaite, makai bulpi a kipan Topa sia siamahte nangman thupha hong piaksak semsem ta in. Tua mah bang zong Topa, pawlpi sungah natna satna a thuak ahi zongin, sepna bawlnate ah Topa aw, haksatna a thuak om kha ding hi. Tuate Topa na damna hong piaksak inla, sepna bawlna haksatna a thuakte zong Topa nangman mapai dovanna hong piaksak ngiat ta in. Tulaitakin Topa, pawlpi president Pa Thang zong Topa ngap loin om laite Topa nangman amah dam siangthona hong piaksak inla, a sep a bawlnate a mapai dovanna hong piaksak inla, a innkuan sungah Topa aw, nopsakna omsak in, pawlpite hong makaih zawh semsem le nangman a thakin thupha hong piaksak ngiat ta in. Lungdam ung Topa, pawlpi ah ka siapi pa Topa, Pastor Emeritus zong tulaitakin ah GZA vai in ah Topa nangma thu le la gen ding Topa Pasian kisa in, Kawlpi lamah a zin laitak hi a, Topa nangman amah tawh na omkhawm inla, cidam ludamna thupha Topa nangman hong piaksak inla, lauhuaina tuamtuamte pan Topa nangman hong cin hong kepsak ngiat ta in. Lungdam ung Topa Pasian, tulaitakin Topa Pasian aw, nangman nong ompihnate lungdam ung. Pawlpi church pastor zong Topa nangman tuni ciang dong kote hong makaih in, Topa hong ompih in, tuni ciang dong nangma deihna bangin hong makaihnate tungah lungdam kong ko uh hi. Mailam zong Topa kote hoihtakin hong makaih semsem theih nadingin ka siapa uh le Topa innkuanpihte mahmah a thakin thupha hong piaksak ngiat ta in. Tua mah bangin Topa Pasian, honorary pastor-te innkuan ahi zongin, assistant pastor-te mimal khat kimciat, sianu siapate Topa aw, amaute sepna bawlna, a innkuan sungah zong Topa nopna om henla, a sep a bawlnate uh ah Topa mapai dovanna hong piaksak ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa Pasian, upate nangman tuni ciang dong nong ompih. Lungdam ung Topa, nangma zia bangin hong makaih thei semsem ding Topa, upa bulpite Topa nangman a lamdangin tuni ciang dong nangman nong makaihsaksa mah bangin mailam zong hong makaihsak lai inla, nangma min hong thangsak vangvang ding na tate hisak inla, nangmah in amaute ngaihsutna, kampau ziate khempeuh nangman thupha hong piaksak semsem lai ta in. Lungdam ung ei Topa Pasian, pawlpi sungah a na a sa Topa biakinn hong tung zo lo ka pi ka pute pawlkhat uh zong ka phawk uh hi. A diakin Pi Dim Nem ahi zongin, Topa Pasian, Chau Miaung Ta Muai a Nu Lian ahi zongin, Topa aw, amaute natna satnate panin ah dam siangthonate hong piaksak inla, nikhat nitak ciangin nangma sungah nuamsa in teci a pang zo ding bek tham loin, Topa aw, nangma thu sungah a nuamsa semsem ding na tate hisak ngiat ta in. Lungdam ung Topa Pasian, tua zo Topa, pawlpi sungah kum ham kum tam biakinn hong zuan zo lo Pu Dal Khupte zongin, Pu Cin Tuante a kipan Topa Pasian, Pa aw, a min kong lawh theih lohte uh, ka pi ka pu, ka nu ka pate uh, ka u ka naute uh zong om hi. Nangman tuate hong cin hong kepsak inla, omna munmun ah na Kha Siangtho in ompih inla, lungnop suahtakna hong piaksak inla, pumpi cidamna, lungsim cidamna, kha cidamna zong hong piaksak ngiat ta in. Lungdam ung Topa, pawlpi a department tuamtuam, papite kipawlna ahi zongin, numeite kipawlna ahi zongin, khangnote kipawlna ahi zongin, Topa, tuate tuamtuam nangmah in amaute, a makaite, na tanu na tapate thupha hong piaksak inla, a sep a bawlna uh ah Topa nangman tuni ciang thupha nong piaksaksa mah bangin mailam zong hong makaihsak lai inla, Topa Pasian, tha kisapna tha, sum le pai kisapna sum le pai, ngaihsut siamna kisapna ngaihsut siamna le Topa Pasian upna kisapna upna Topa nang na Kha Siangtho in hong sikin hong panpih tawntung ta in. Lungdam ung Topa aw, nangmah in pawlpi in ah nangma gam le tangzai nading nasepna phualphual om hi. Topa Pasian, Nanmau khua na tapa Sia Tuang ahi zongin ah, Tanlian Etisa na tapa Sia Thang ahi zongin, Topa Pasian Miaungtaka na tapa Sia Mang ahi zongin, amaute kisa in nangma gam le tangzai nadingin a kipiakhia uh hi. Pa Pasian, nangman amaute a haksatnate theicia in nangmah in amaute a huh ding na pawlpi a kipan na mite a lamdangin hong puak inla, nangmah in amaute i kisapnate Topa Pasian nangman hong sik tawntung inla, cidam ludamna lungnop suahtakna bek tham loin hangsanna hong piaksak inla, Topa aw, nangma thu le la a za a ngai ding le Topa Pasian a sang thei ding mite zong hong puak ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa, hih pawlpi bulphuh in Lai Siangtho sangphuatna, Topa Pasian Tedim Christian College zong tuni ciang dong nangman nong ompih lungdam ung. A sem na sila sianu siapate ahi zongin, na tanu tapate nangmah in nangma thu le la a sin mimal khat kimciat zong nangman thupha hong piaksak inla, hong makaihsak tawntung ta in. Lungdam ung Topa, nangmah in tuni-in ah zong biakpiakna a kilawm theih nadingin ah hong pai na tate ahi zongin, a piakhia mimal khat kimciatte ahi zongin, nangman lam hong lak inla, a diakin Topa Pasian, pakpiakna Pa Thang Sawm Khaite in ah a pi uh Ciang Za Hau a phawkna in ah a piakkhiat uh hih Topa Pasian a kilawm theih nadingin ah nangman hong piakkhiatnate uh a kilawm mah bangin, biakinn sungah a kilawm mah bangin a innkuan un ah a kilawm semsem, nangma thu sungah a nuamsa semsem innkuante suaksak ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa, tuni hun bawlnate patna laizang a tawpna dong nangman hong ompih inla, Topa Pasian a kisa ding late, a kigen ding thute khempeuh nangman hong ompih inla, Pa Pasian, den ciangin ah zong nangma thu le la hong gen ding na tapa kammal le a ngaihsutna le a awte hong zatsak inla, ko a za mimal khat kimciatte adingin ah kilamthakna a piang ding thu le late hisakin, a lamdangin Topa aw, na tapa thupha hong piaksak ngiat ta in. Tua mah bangin Topa, tuni sun tawntung na pawlpi min tawh MD ahi zongin, WD ahi zongin, YD ahi zongin, Kawl hun ahi zongin Topa, hun zang dingte na tate a lamdangin thupha hong piaksak ngiat ta in. MBCGS na tapa Sia Doctor Thang Lian ahi zongin ah, nitaklam ciang hun a zat nadingte khempeuh nangman hong ompih ngiat ta in. Topa aw, tuni kong paihpih uh mawhna khialhnate kong ngetkhial uh Topa Pasian, a om le zong nangmah in hong maisak inla, nangma zia bangin ah ka nuntak semsem theih nading nong makaih ding, nong ompih ding ut kawmin, hih thu teng khempeuh muandang suandang nei lo Jesu Khazih khat bek min suangin lungdam ko-in thu ngenin kong kiau in ompih in, kote kong biak Topa Pasian aw. Zingkal pha, zingkal pha. A thokik Jesu Khazih hong piak nopna, daihna thupha note khempeuh tungah thakin tung ta hen. Lungdam hi hang, khuahunte zong hong vot hiauhiau ta. Lungdam bawl la khawng i sak ciangin ah, a sawt loin lungdam bawl hun hong tung ding a, 2018 hun mangpha kikhak ta ding ahih lam hong phawksak hi. 2018 i zat lai ding hunte, lungdam bawl hunte, cidam lungnuam suakta taka zang kim dingin mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Tuni biakpiakna pen Topa nasem dinga a ki-apkhia Cimnuai Innkuan Enseng sia siamahte tawh hun i zatkhop ni hi. Tua ahih manin a masa penpen in ah Cimnuai Innkuan pan kikhawm thei siapa sianute namna mun pan nong din nangun Topa min tawh hong sam nuam masa ing. Khutbetna tawh muak ziahziah dih ni. Lungdam mahmah hang ei. Pasian nasem kawm mah in ah Pasian thu nungta a sin beh a om mah bangin Pasian na sep ding lo buang a dang a sep ding dang uh ngaihsun zo lo in ah, vai dang tuamtuam khempeuh sangin Topa na sep ding a lunggulh zawkna uh hangin Lai Siangtho sangkah a kipiakhiate vive ahih manin ah, sianu siapate hangin angtang mahmah hang cih angtanna lungdamna hih lai mun pan pawlpi tangin ang pulak nuam ung. Sangkah hun sung haksatna tampi dappha sang a kikah hi. Tua manin pawlpi mi nu le pa u le naute in zong, sang naupangte i meltheih nu le pa u le naute in zong, pawlpi mipih u le naute in zong sangkah laitaka hong kipanpihna pen kimangngilh het lo hi cih zong phawksak nuam ing. I haksat pen laitak zong hi a, laibu bu khat i lei nang hong kipiak ciangin kilungdam mahmah hi. Tua i sep theih ding na lianpi khat tuni-in ah Pasian in i pawlpi hong puak ahih lam zong i phawk ding, tua zong kiphawksak nuam hi hang. Tua lo nguai i biakinn ah, Pasian hong piak i biakinn ah a khatveina hong kikhawm nu le pa u le nau i umkhak le hehpihna tawh hong ding ve uh a, maitang kilak dingin a khatveina hong kikhawm i umna. Aw, hih lamah, hih lamah, lungdam mahmah ing ei. Li maw. Lungdam mahmah ing ei, lungdam mahmah ing ei. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua bang nong kikhop uh ciang, a mimal in khat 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 a kong hopih man lo hangin ah, pawlpi in ah thungetna, pawlpi lunggulhna a kicinna hi cih tua kong phawksak nuam hi. Vai khat peuhpeuh tawh Zangkong nong zin uh ciang hong kikhawm tangtang un cih tua pawlpi min tawh hong zawn nuam ing. Tua lo, gamsung gampua panin ah pawlpi mi Zangkong hong ciah hong kikhawm thei i umkhak le hehpihna tawh maitang kilak ve uh a, hong ding dih ve uh a. Khatvei vei kumpi nasem gam sungah a va zin a tavuan kite ahi zongin, gam pualam pan ciahte ahi zongin i theih man loh hun om thei in ah, tua bang ciah na mu le zong pawlpi in ah hong muak hi ung cih hih lai mun pan ang phawksak nuam ing. Khuahunte hong kikhel diaidai a, zingsang nai 9 kikhop pen nidang sang zong tawm i lap ding haksa zaw deuh tawh kibang. Ahi zong tu zingsang nai 9 lian mah a, a tung ding zah mah kitung lungdam hi hang. Khuahunte kikhel in ah, nai 9 lap ding haksa phial ta se leh, kumpi nasemte, company nasemte in ah a nai hun lapin a tai tangtang mah bangin ah, ei Pasian tate in zong a nai lap mah a i tai tangtang dingin ah, tuni-in ah khatvei a kiphawksak nuam hi hang. Khazih pumpi ahi pawlpi ah a omsa pawlpi mite tawh Pasian nasepna sung ma pangkhawm dingin, innkuan khat ahi dingin khensatin hong ki-ap tuni-in ah i sanggam i u i naute pawlpi sungah sanna hun hi ding hi. A min kong sap ciangin ah, mai-ah mun nong lak nangun Topa min tawh hong sam nuam ing. Nu Ngo Lam Niang, CMBC pawlpi pan hi. Nu Niang Ngaih Lun, Sakol Lam, Tuiphum pawlpi pan hi. Tang Zam Ho Tuang, Sawltak Thak pawlpi pan hi. Lia Khum Mun Lun, CMBC pawlpi pan hi. I um thei hiang uai. Tua lo, i pawlpi mi mah hi napi-in ah, a kumin in kikhenpih Pa Ngo Cin Zam, Nu Cing Paute pawlpi sungah thakin sanna, amau lunggulhna tungtawnin ah mai hong paina thungetna neikhawm ding hi hang. Pawlpi Vice President le Pastor Khainote zong khutletna tawh sanna nong neihsak ding uh Topa min tawh hong sam ing. Thungen ni. Topa Pasian, na phuhsa nangma ahi Tedim Tuiphum pawlpi Zangkung thupha pia in, na pawlpi sungah a umsa na mi siangthote tawh khut kilenin ma a pangkhawm thei dingin nang hong it na tanu na tapate nong puak manin lungdamna na tungah hong puakin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Pa Pasian, nangma pumpi pawlpi belin pawlpi sungah hong lut na tanu na tapate ahih mah bangin pawlpi a nei Topa na tanu na tapate khempeuh tungah a thakin thupha hong piaksak ta in. Kha suahtakna hong piaksak in. Kha cidamna hong piaksak in. Lungsim suahtakna, lungsim thahatna hong piaksak in. Pumpi cidamna hong piaksak in. A sepna, a bawlna, a zonna, a vaina maban khempeuh ah Topan lawhcinna thupha hong piaksak ta in. Tuni pan kipan pawlpi ah hong ki-ap uh ahih mah bangin ah, a beisa lengna dinmun ah a din hun uh panin tuni pan kipan inntek dinmun hong la a, nangma nasepna sungah numei lamah, pasal lamah, pawlpi nasepna sungah lungsim kha suakta taka ma hong pang thei dingin le na pawlpi hong cidamsak, na pawlpi hong khangtosak, na zat tanu tapate nong suahsak dingin nangma khut siangtho ah kong ap uh hi. Pa Pasian, lungdam hi ung. Tuni-in ah hong ki-ap na tanu na tapate nuntakna sungah lungkhamna, sinkhamna, buaina, lunghimawhna a om khak leh zong tuate khempeuh Topan hong phelkhiatsak inla, na pawlpi ah hong lut ni, amaute in suahtakna thupha a san ni uh hong hisak ta in. Tuni pan kipan pawlpi tawh khut kilen a, mapankhopna khempeuh ah nang kisam na sak bangbangin ah amaute thupha hong pia nong zat ding lunggulhin Topa Jesu min siangtho suangin na khut ah ngapin thu ngen ung, Pa Pasian aw. Amen. Tu-in ah pawlpi buppi tangin ah Pastor Khai No le Vice President a khutletna tawh sanna hun hi ding hi. Na pai nai kei deuh uh. Tu-in mipi lam ngatsak uh maw? Mipi lam ngatsak uh. Khutbetna tawh muak zaizai ni. Lungdam hang ei. Mission sumpite apna nei ni. Topa Pasian, nangman nong hehpih a, na nipi siangthote nong dawnsak thei mah bangin Topa, kong pai uh ciang, biakinn kikhawm ding kong pai ciangin zong Topa, guak pai loin nong piaksa thuphate lak panin ah Topa, mission a ding kong khiat uh sumte kong tawi uh hi. Topa Pasian aw, a nungta pawlpi nong hisak a, ka mission nasepnate uh ahi Topa, Myaungtaka ahi zong, Tanlin ahi zong, Laingtaya ahi zong, Natmau ahi zong Topa, thupha nong pia a, na nasem ka siate tungtawn un ah Topa, nangman nong zatnate Topa Pasian, a gahte mukhia in Topa, mukhia bek tham loin ciamkha Topa, zangkha ka hih man un ah Topa, thupha nong piaknate ka lung uh dam. Tua mah bangin ah Topa, tuni kong ken uh Topa, mission a ding sumte nangman thupha hong pia inla, Topa, a kizat kizekna Topa, khamangthang tampi tak nangma tuuhuang sungah Topa aw, hong tun sum le paite hong hisak ta in. A piakhia mimal khat ciat ah zong Topa, thupha hong pia inla Topa, muhna ngahna Topa, nangman a thakin ah thupha hong pia inla, innkuan mimal kim khat ciat in cidamna ngah in Topa, mailam hun nangma ding Topa, ka nasepnate uh ah Topa Pasian aw, tampi a khia zo Topa, a pia zo mimal kim khat ciat ka hih theih nangin thupha hong pia in. Kong ken uh sumte a siangtho a namtui in Topa, nangman hong sang in ci-in Topa Jesu min suangin nangma khut kuak muanhuai sungah tawh kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungkhamna ten a hong tuam ciang, Kipahnate a hong bei ciang, ka zuih siam hi lo tuang lam ka zuih lai-in, ka Topa in a hon sinsak hi zaw. Lungkhamnate a hong tuam ciang, kipahnate a hong bei ciang, ka zuih siam hi lo tuang lam ka zuih lai-in, ka Topa in a hong sinsak hi zaw. Honpihnate ka geel ciangin, keimah lemgelin theisiam a haksa ngei. Hih zong kei ading a gualzawhna le amah muan ding hon sinsak ahi zaw. Kan zawh lo a ka ngaihsutte, pal zawh lo a ka ngaihsutte, a muanhuainate ka muh nading hi zaw. Amah ading a haksa om lo e. Honpihnate ka geel ciangin, keimah lemgelin theisiam a haksa ngei. Hih zong kei ading a gualzawhna le amah muan ding hon sinsak ahi zaw. Fuitak mai-a ka om in zaw, aw a pialpak a lang thei lo. Tua in aw ka lametna a bahsak a, hih zong aman a pialpak hon musak. Honpihnate ka geel ciangin, keimah lemgelin theisiam a haksa ngei. Hih zong kei ading a gualzawhna le amah muan ding hon sinsak ahi zaw. Koi mun peuh ah ka om zongin, honpihna khut a muanhuai hi. Keimah hatna zaw muan ding a om lo e. Amah hatna a muanhuai pen hi zaw. Honpihnate ka geel ciangin, keimah lemgelin theisiam a haksa ngei. Hih zong kei ading a gualzawhna le amah muan ding hon sinsak ahi zaw. Honpihnate ka geel ciangin, keimah lemgelin theisiam a haksa ngei. Hih zong kei ading a gualzawhna le amah muan ding hon sinsak ahi zaw. Topa minthanna hi ta hen. Tuni hih bangin ah TBCY pawlpi thu um mi nu le pate tawh, u le naute tawh hih bangin ah biakpiak khopna i neih theih manin ah lungdam ing. Ko Ciimnuai Innkuan cih bel, MIT le MICT ah sang a na kah ei Zomi minam ke 50 le cih khawng pan a kinai om thei zaw deuh te i a na kipawlna hi in ah, tu in ah Pasian thupha hon pia in kum khat khit kum khat kikalsuan toto in ah tukum a kibawl ding Ciimnuai magazine, Innkuan magazine zong kum 25 cin Silver Jubilee ciamin a na pia ding cia ka na hanciam laitak uh in ah, ei i TCC siapi, siapiangte khawngin hon hanciampih in ah, tu in ah khalo a om hi in ah, a thu a la a cing khin in ah om hi cih zong tua pulak nuam hi ung. Kum khat sung kalsuan nadingin ah ka na vaihawmnate sungah hih Zangkung khua sungah om ei nu le pa kong nei uh pawlpite sungah pai in ah hih bangin ah biakpiak khopna neih ding vaihawmna omin, TBCY ahi zongin ah, MZBC ahi zongin ah, Agape ZBC ahi zongin ah, Zangkung Zo Baptist Zo Tuiphum pawlpi ahi zongin ah, Zangkung Pale Zo Tuiphum pawlpi ahi zongin ah, Zangkung Sihzang Tuiphum pawlpi ahi zongin ah, hih bangin ah biakpiakna neih dingin ah vaihawmna na nei hi ung. Ciimnuai Innkuan Gospel zong tu hong tung ding lungdam bawl sangkhak sungin ah Kawlpi tak mah pan ah vat to in ah Tonzang dong gui khusak to ding ci-in ah ka na vaihawm uh in ah, tua zong pen letmat zong kilei khin in ah a hun bek a kingak hi cih zong tua ko Ciimnuai Innkuan a na kipawl liliaite i tukum sung sep dia ka na vaihawmte uh. Kimeihsetna lam a paito lehang a hong pai thei teng sung panin ah a masa in ah MTh kum khatna pan ah hong tung, hong pai thei teng hong ding leu cin. MTh kum nihna pan ah, M.Div kum khatna pan ah, M.Div kum nihna, kei bek mah hi ding ka hi ta. A sa dang om kei leh a khatna cih bang dan pian hi e. M.Div kum thumna pan ah, tua teng hong kihel thei liliai hi ung. Ciimnuai Innkuan cih ciang ah, i gensa mah bangin nu le pa a tuamin kinei cih hi lo a, leisa zong a tuamin kinei cih hi lo a, mate, u le nau teng i hihna. Hih lai-a om na nu na pate mah uh zong ko i nu le pa hi, na u na naute mah zong ko i u le naute mah hi ci-in ah tua lahkhiatna in ah hih bangin ah, Zangkung khua sunga om pawlpite nu le pa in ah hong nei in ah biakpiakna i neih khop theihnate, tuni ciang dong, kikhan toto in ah mailamah, a hoihzaw le a picingzaw in ah, kizopna neih theih nading zong lametna tampi tak om hi. A tawpna ci lehang Ciimnuai Innkuan MIT, MICT min tawh a kihel ngei i om leh hehpihna tawh a ding zo lai teng buang na omna tek pan hong ding ve ua le. Lungdamna tampi tak nei hang. Kum khat khit kum khat sang naupang zong, hun hong kikhel tak ciang ah pastor sep lam hi Lai Siangtho lam sangin ah leitung pilna lam kithupisak zaw in ah tu 2010 zawh deuh bang ciang ah hong kithei pha mahmah in ah sang naupang thak om napi in ah a na muak ding a lui khawng na bei thei zanzan in ah, na tu na tate uh mailam ah hih bang, Pasian thu manphate sin theihna lamah zong, leitung lam bekbek a pai lo in ah hih bangin ah, haksa ta leh hih bang thu manphate sin theih dingin ah zong, thungetna zong, nu le pate in mailamah Pasian nasepna lamah i picin semsem nading ah, thungetna lamah zong hanthawn ahi zongin ah ko a kahte zong in ah thungetna tawh non panpih ding uh, tua hong zawn nuam ing. Vekpi tungah lungdam. Mai kum tu bang hun tak ciang ah zong hih bang hun hoih hun manpha i ngah theih nading ah biak Pasian in i zinsuk i zintohna i sep i bawlna mimal khat kim ciat thupha hon pia in hon ompih ciat ta hen cih tua ka thungetna uh hi. Hih bangin ah Ciimnuai Innkuan tawh hun pha hun nuam ngahsak i biak Pasian in minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Tuni in ah hanthotna hong pia ding Siapa Sia Solomon Zam Khua Lian hi in ah, ama hong teel thulu in ah thupha taktak, ama hong teel Lai Siangtho mun Marku a lian 14 a neu 3 pan 9 ciang hong sim ning. Bethany khua-ah Jesu sathau kinelh. Bethany khua-ah miphak ahi ngei Simon inn-ah Jesu in an a nek laitakin numei khat in a manpha mahmah paknamtui citak suango thawl dimin a om khat hong tawi a, a suango thawl sukhamin Jesu lu tungah a paknamtui a sungsuk hi. Tua lai-ah om mi pawlkhat a hehsuak a, bang hangin hih paknamtui mawk beisak ahi hiam? Kizuak le ngun pek 300 val kikhawng ding a, a sum mizawngte tungah kipia thei ding, ci-in nakpitakin tua numei a mawhsak uh hi. Ahi zongin Jesu in bangmah ci se kei un, bang hangin nawngkaisak na hi uh hiam? Amah pen a kilawm a hoihin kei tungah hong gamta hi. Mizawngte ahileh note tawh omkhawm tawntung hi a, na huh nop hun peuhpeuh un na huh thei ding uh hi. Ahi zongin kei pen note tawh kong omkhawm tawntung kei hi. Amah in ka luang a kivui nadingin paknamtui a hong manulh kholh hi a, a hih theih zahzah ciang a hih khinta ahi hi. Hih thu limtakin phawk un. Lungdamna thu a kihilhna leitung mun khempeuh hih nu thu kiphawkin kei tungah hong sepnate kigengen ding hi, a ci hi. I simkhia Topa kammal a za ngai khempeuh Topa in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Tuna church choir hong nusia lo ding hi ci-in ah phatna la hong sa ding a, tua khit ciangin ah hanthotna siapa in ah hong zomsuak ding hi. masa in ah hih banga hun nuam hun pha hong pia Topa minthanna pahtawina ngah masa ta hen. A nihna ah tuni Cimnuai tawh kipawlkhawm thei dinga hong pai nu le pa a kawm a peuh tungah zong lungdam mahmah ung ci gen nuam ing. A masa penpen in ah hih ah a hong kikhawm ka siate ci deuh dia, i siapite pen zahtakna hih panin hong pia masa ing ci ken hong gen nuam masa ing. Tua khit ciangin ah tuni hun pen sausak lo kei ni. Sangkah lai-ah bang thupi hiam cih leh, sang i kah khit ciangah pawlpi dangte khawngah hun i va zat leh bang thu om hiam cih leh, တရားသူတော်သူ၏ မင်္ဂလာရှိ၏အကြောင်းမူကား၊ နောက်တစ်ဖန် ပြန်လည်ဖိတ်ကြားခြင်းခံရမည် hi lian ahih ciangah, a tua bang khawng zong pen thupi zawzen kha leh kilawm ahih ciangin ci, a sawt lo penpen dingin hanciam dih hi hang ci hong gen nuam. A masa in kei le kei hong kimeisen masa ning. Kei pen bulletin ah nong muh bang Solomon Zam Khual Lian, ka pianna pen Bumzang khua, Tedim panin tai 12, cycle tawh pai leng nai 1 khawng kipai hi a, tua panin 2003 kumin Kawlpi tungin ah tul Kawlpi ah a om ka hi a, ka upna pen Zo Baptist Church Kalaymyo KZBC ah a om hi ing ah, ZBA, Zo Baptist Association pan hi ing ci kei le kei hong kimeisen nuam masa ing. Tua ahih manin ah, i pau pen i pau thei zalzal kei hang, thunget khawng le i banga thugenna khawng a zat, ko a hamsa peuhmah ahih ciangin ah hong hel nia nua lel kha dih hi ing ei. Zo pau khawng zong hong leng vatvat thei lel kisap leh, tua bang ciangin ah a ngaihdan nong na siamsak ding uh ci. Ka gen den thu khat mah, pulpit tungah ka gen den na leh, thungai hoih pen kinaksa mahmah hi. Thugen pa hi a, thu hong gen pan a gen, thugen siam a ngah nadingin ah thungai siam kisam hi cih pen kei mu ei a, mu i ci dia kei upna. A ngaisiamte na ngaisiam kei leh hih pan deih pak a thu a gen kei zong a bang na gen a kitel tuan lo ding. Tua mah bang a, bang ci eite pen interdependence a ki bang ci mikhu kawikawi hi hang ci. Tua pen hong gen nuam ka ci a, limtak a nong na ngaihsak ding uh ci Jesu min tawh hong thum nuam masa ing. Tua leh tuni thupha taktak. Thupha taktak cih ciang bang hang thupha taktak? Ken thupha cih definition, ei pau i ci diam, eima i sandan in thupha cih definition ka phuah ciangin ah bang mu hiam cih leh, mihing nuntakna ah a hoihzaw, ahih kei leh i mihing nuntakna ah themkhat a phazaw a hong tonpih peuhpeuh pen thupha ahi tam cih pen kei upna hi. Thupha cih ciang i definition phuah dan ding pen bang e, mihing a danin hamsatna pan hong honkhiat leh Pasian, hong honkhiat leh tua Pasian thupha. I hamsatna pan hotkhiatna kingah. Launa pana lungnopna i ngah kha leh tua lungnopna i ngahna pen thupha. Sum kisam lua, i sum zat ding om nawn lo khat sum i ngahna pen tua zong i sum i ngahna thupha. Ahih ciangin mihing, i mihing nuntakna ah themkhat phazaw, ahih kei leh hoihzaw ci-a, i kalsuan to thei nanga hong tunpuh i ci dia nung pana hong sawn khat pen tua thupha hi kha tam cih pen kei upmawhna hi. I Zo sungah, i Zomi sungah tua thupha pen zon cihtakin kizong hi. A tuamtuamin kizong hi. I thupha zon dan zong kibang lo ding ci mai ni, sipuazi tamate zong, tua zong thupha zong mah hi lel, nuntakna i ngah ding thupha teng a zongzong. Thupha cih pen sih mateng kizong tek, kizong tek in ah, i ngah thupha pen thupha taktak hiam cih pen i mi sungah kisittel lo mahmah ta. Ahih ciangin tuni thupha taktak cih tawh, them tomno khat ci dia, kikum khawm dingin hong cial hi. Sia Tha Biak, Myongsong Baptist Church, Kawlpi panin ah, nai 10, minute 15 khawng kipaina Sia Tha Biak, i mi luiten bel hong theisak ta mel thei khang. Tua in pension a lak khit ciangin amah ZBC lai zong, ZBC lai a na tampi tak a sem. Khat in ah, tua pan pension a la laitakin ah thu kigensak hi ci. Sia aw, na pension ah na deih penpen gen in. Aw ci, minute 5 hong kipia ci a dingin ah bang ci hiam cih leh, tu ciang dong Pasian na ka sepna pawlpite pulpit ah ka din sialin Halleluiah khatvei zong ci lo ka hih ciangin Topa minthang ta hen ci mawk. Halleluiah khatvei zong ci vet lo a pension la kha ka hih manin Pasian min ka phat hi ci. Cinopna ko zong, Halleluiah pawlpawl lo ka hi cianga maw, a tua amah dan lian bel ahi kei zongin Halleluiah khawng hong suak pahpah kei le bel nong na theihsiam dih ci hong gen hi. Khat ta leuleu in i Tuiphum siate khat man thu ngen Halleluiah ci, Halleluiah ci. Guk veina khawl se. A khawl ciangah a lawmte lamdang sa, sia bang hang guk veina khawl na hi a, sagih vei hi lo maw ci. Tua i kianga om sanggamten amau dan a tuh khong sa zenzen le deih lo ka cia guk vei khawl hing ci leuleu. Cin mana Halleluiah pen a hoih a hoih lo i ci kei dinga, a zangte Pasian min phatna cia a zang theite nak zat lo ding. A zang thei lo keite zong zang ve, zang ve, tua tawh ci zong kul se lo ci pen kei san ai ciangin kong zat kei khak le a Halleluiah lo hi nong na ci, nong na theihsiam ding uh. Dena i simna, siamanu nong simsakna ah Jesu pen Bethany khua kici khua khat ah hong pai. Phaknatna a nei ngai Simon kici inn khat ah tuan hong tawlnga a nungzuite tawh hi lo dia. Tukhawm an ne maw bang maw tuidawn maw bel Laisiangtho hong gen lo ciang thei lo. Ci mai ni tukhawm kiho liailuai kei, tutai pianzia khawng bang ci mah kiho. Tua laitakah numei no khat pen hong pai in a namtui mahmah, sathau namtui mahmah, mahmah, mah. Khat hong tawi inah Jesu gei hong tunteh tua hong tawi thawl pen hong sukek. Aia, hong tawkeh. Thuh khuai lai de. Hong tawkek inah a sathau pen Jesu hong nuh. Tua laitak man tua a kima omten, hei, bang, i banga man tam zenzen sathau pen cisak mawk ei tam maw? A man tam hi ven, a sum zong, a zuak dih, a sum tawh hi mizawng teng huh leng hi lo ding ai ma. Hi lo ding ai maw? A cih cianga Jesu'n, bang cia, he, no tua bang kisai a, tua hong hihna pen ka sih ding thu a magen ahih ciangin thuhoih bawl hi. Gospel lungdamna thu a kigen siminah hih nu thu pen kigen den ding hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Gospel kigen siminah hih nu thu pen kigen den ding hi ci hi. Lai Siangtho ah 300 ci hi. Nat sathau namtui thawl khat pen 300 man ci. Tua 300 pen denari hi. Persia te hun lai-a a kizang sumtang, sum, dengga pia te hi ci pen zong i thei dingin deih. Tua le hih nu tungtawnin, bangci le i lesson ding, i zak thei ding, i ngah thei ding te lesson pen thum ci mai ni, thu thum tawh kikumsuk zalzal ni. A khatna ah tua numeinu pen in Jesu pen a hun hoih pen na pia hi. Thupha ngah mi taktak i hih nadingin Pasian pen i hun hoih pen i piak masa kul hi. Bang hang, numei le naupangte pen Judahte ngaihna ah mi in kisim vet lo hi. Tua hangin, Jesu in mi 5000, 4000 khawng na lamna a sepna ciang bang ci, numei le naupang sim lo inah mi 5000 pha hi. Numei le naupang pen mi in zong kisim lo, thu in zong kisim lo zong, thudot khawng in zong na om lo. Ahih ciangin numei cih limlim pen a kinenniamte, etniamte, simmawhte, mi a muh lote, mi phuchawng a lo tama. Hi le lai ve Judahte ngaihna. Tua nu pen Bethany ci pen i thei dingah Johan ten, Johan Lai Siangtho sungah tua numei pen hih Mark le Matthew in a genna, Marku le Matthew a genna, tua pen numei khat na ci hang, Johan a gol 12 ah nen leucin bang ci hiam cileh Mary, Lazarus i a naunu hi ci. Na gen kik. Bethany khua Jesu hong pai zel, hong pai zel a hun, amah hong pai hun ding kibang lo hang, hong pai zel inla tua mite tawh nuamsa fellowship hi inah, an ne khawm tui dawn khawm a om den hi ci pen Lai Siangtho kimu hi. Tua pen Mary kici nu in a taihuai panin amah pen a kinolkhia, a kisimmawh zenzen ahi hang, Jesu hong pai sial inah a hun hoih na hawm den a, Jesu tawh hun na zang khawm den hi. Tua hun a tun ding pen ngak den hi. An huam kawm zong hi thei. A puansawp ding khawng zong a tam laitak zong thei. Jesu hong pai nak leh tua Jesu tawh hun na zang khawm den hi. Pasian tawh i hun zat zia ute naute en kik dih hiang. Pasian tawh. Kei na bak uh leh kei bang zingsang thungen tho. Khat veivei maw phalbi ciang bang khuadam pian ei cia tho na. Topa Pasian ka lungdam hi. Minute 5 sawt lo ihmut suak pahpah e maw. Ai ciangah, ci. Ka thu ngen kai vele ci phawk kik ciang khat vei kingen kik. Kingen kik na, nai khat pen guk vei khawng kingen ai ve. Tua kawmkal ah i lungsim khawng ah i muhdah khate hong pai na le tua pa peuhmah Topa na bang khat vei ci khawng hong pai suak tiuhteuh lai. i hun zat dan, Pasian i piak i hun zat pen ahih leh a hoih pen mah hiam? Pasian pen second hand van a deih lo Pasian hi. Second hand deih lo hi. Na hun ah zong a hoih penpen na piak kul hi. Zingsang i thawh, tua hangin Martin Luther in bang na ci hiam cih leh, zingsang a nai nih thu ka nget kei leh, tua ni a ni khat sungin ah Satan in ka nuntakna hong zo lua hi ci. Hong zo lua hi ci. Ni khat sungah nai nih tete thu ngen ding hi ci. Tua ahih manin Pasian i piak hun pen tua hi a, i pai biakpiakna i piak zong i hun hoih pen a khen mah hiam? Pasian pen i hun hoih pen a deih pen hi. A nihna, dena i cih, hong tawi sathau namtui pen denari 300 man zen ahih leh, nak man tam mahmah hi. Denari dena i cih mah Persia te i dingga pia hi a, man tam mahmah hi. Bible Knowledge Commentary ah Lai Siangtho siamte in bang ci gen hiam cih leh, hih denari 300 man pen bang tawh gente hiam cih leh, pasal khat in ci, nasem thei pasal khat in kum khat sung a thalawh tawh kikim hi ci. Kum kipat January pan nasem kuan ding, a sum ngah khempeuh khol ding, khol ding, khol ding a, December 31, nai 12 ciang dong a ngah sum tawh tua denari 300 pen kikim hi ci. Cinamna man tam hi. Thupi hi. A nei lakah zong a hoih penpen hi kha zen ding hi. A ithuai pen Pastor Patel kici pastor pa khat in bang ci gen se hiam cih leh, a nute a tua pen a mui a piak zong hi ding hi ci. A sih ma deuh in a nu le pan bangbang leh, "Boihno, pasal na nei ciang maw, na pasal a heh tak ciangin ah hih zimoi khawng tawh na nuh lecin tua namtuina khawng tawh a lungkim zo tam," ci a lametna tawh a nu le a pan a nusiat zimoi ahih kei leh paknamtui zong hi thei kha ding hi ci. Tua ahih kei leh midangte a et ciang lamdang sa lo ciang, aw, kei zong tua khawng deih sing, namtui lo si, deihhuai si e ci a, na a sep thei tak ciangin tua zong na hong sem in ah hong kholkhol, hong kholkhol, hong kholkhol tak ciang kum tampi na a sepna tawh hong leikhak paknamtui zong hi kha ding hi ci-in na gen hi. Bangbang hi leh a nu le pa piak hi ta leh, ama a khol hi ta leh, a paknamtui neih pen thupi hi. Man tam hi. Ithuai hi. Iplahhuai hi. Midang mawngmawng khawng piakhuai vet lo hi. Kemsuak le zong kilawm mahmah hi. Jesu a ding phaltakin na piakhia hi. Ute naute, i van piak, Pasian kiang a ci leh i nei Jesu kiangah i piak vante zong pen a hoih penpen i piak ding thupi hi. Thuciam Lui hun sungin ah Abel le Kain i theih theihsa. Pasian a meihal biakpiakna hong piak tak ciang Kain pen na pia, Kain zong na pia, Abel in zong na pia. Pasian in Abel piakna na sang. Bang hang na sang? Pawlkhat ten pen in, Lai Siangtho siam ten sisan kibua ahih manin Pasian in sisan tawh biakpiakna pen deih hi a ci zong om ding. Kei sanna bang, Abel in a tuu lak, a tuu teng lakah maw, a thau pian pen, a ithuai pen tawh Pasian na pia ahih manin Pasian pen lungkim hi ci pen kei sanna hi. A hoih pen tawh Pasian i biak ciangin Pasian in deih pan hi. Pasian pen a am Pasian. God is jealous God. Mah pen a am mahmah hi ve. A am Pasian in a hoih pen bek deih hi. Tua numeinu i van pen a man tam mahmah Jesu hong piakhia hi. Tuni i sumpi piak, tua khawng zong khat veivei sumpite kisim ciang, 200 lai, YBS ah zong kithun thei khol lo, sumpi khawng zong 200 lai, 500 lai khawng a kipiak hun om hi. Ahih kei leh ei gam lamah ci leh bang, naupangte pen in tawi hih bangah zialzial kei ciangah nin lua mahmah e maw, tua khawng zong kipia suk ziau thei hi. Hi thei leh i sumpi i piak sumpite zong pen Pasian mah thak siset ding. Upaten hong sim lian ciang a ging bang ging cheucheu lel ding e maw, chalat chalat ci khawng a. Pasian lungkim, bang hang, tua na piak lian leh kua lungkim masa, a piate lungkim masa hi ven. Ei mahmah lungkim masa, kisuang lo Pasian mai-ah. Ka piak sumpi pen hoih hi. Nang lungkim na hi ciang na piak Pasian pen nak lungkim lo ding. A hoih penpen tawh hong pia hi ven. Ute naute, Pasian i biakna i puansilh dan. Ken keima i ka muh zat a ciang ci ni maw, thu khat hong gen leng. Sanggam lamte, ci mai ni, i sanggam lamte, a nupite hi leh bang, a kuakua kikhop khawng ciang bel necktie, Tangvalte hi ta le maw. Shoe. Nupite zong dawng phanat hi tantan khawng hong bul lel ahi ve. Sang khiukheu lel. Kalek kalek pai. Ko pai ding, biakinn pai ding. Na puan hoih si e, biakinn pai, i pai ding, Pasian mai-ah a pai ding pen ka puan a hoih kei leh, koi a a hoihte sil ding ka hiam? Sanggamte i san dan tua hi ve. Pasian mai-ah a sitai thei penpen a i pai ding thupi hi vaw. Aina, sanga lawmte khat, tua sangkahpihte, chapel a la a sak ding cianga zin mong bih le bang ci le ahi meimei khat hong pai se na. Fanfi da nungakte tawh a pai khop ciang khok khong tawh pai se ve amah zong pen maw. A lamdang veve. Hina khok khong tawh style mahmah zawzen ahi ve, fanfi da nungakte tawh vak ding ci ciang style. Ahi a Pasian bang. Ute naute, Pasian mai-ah i puansil i nikten, i piak sumpi, i hun pen, a hoih pen mah i piak ciang pen Pasian lungkim hi ci pen tu zingsang i kitheisak thu hi inteh. A thumna ah, a hun hoih pen hong khen a, a neihsa lakah zong a hoih pen hong piakkhiat ciangin a lam et vet loh a hoih pen thupha na ngah hi. Topa minthanna ngah ta hen. Bang hiam cih leh, nawngkaisak kei un. Hih nu lungdamna thu a kigen sial leitung bei dong hih nu thu pen kigen ding hi. Topa Jesu in ah hih nu sepkhiatna pen a tihmat napi uh hi. Ka nuntakna kei, hih nu le pa, sanggam u le nau, no i lungsim bel thei kha. Kei i lungsim lian. Ka neih Jesu in ka nuntakna sungah hih cia khawng bek a tihmat hong piuh peuh le ka lungkim. Amen. Jesu in a tihmat hong piuh khak ding pen a lungkim huai pen hi le lo hiam? Na nuntakna, i nuntakna i hih khempeuh pen Jesu i a tihmat piuh chinsia kawng le a lohmia phin nai mala. Jesu i, bangci dia, hong theihsa, hong theihpih na a sem kha. Ahih kei leh Jesu i paktak huai a sak nasem khat a sem kha. Tua ka hih ding kana thupi ka sak le thupha lian ka sak pen kia ding om khol lo hi. Mate a lian 6:33 ah Pasian gam le ama dikna zong masa un. Tua Jesu in a tihmat hong piuh photphot le ama kiang pana hong pai thuphate pen damdam taka hong pai lel dih vaw. Ei a pen bang hiam cih leh a thupha ngah phot leng Pasian ci zong hong piak thuphate sung pan a bia thei ding pan ing ci hi. Tuni ka gen nop thu in bang hiam cih leh thupha taktak i cih pen Pasian hi a, tua thupha taktak i ngah theih nadingin ah tua i nei Pasian pen i hun a maimaite pia lo ding, a hoih pen mah khen ding amah ding. I neih lakah zong i paipih pa ama mai-ah i paipih na khempeuh i puan i nikte tuate khawng zong a hoih penpen ahi ding pen thupi a, tua tawh i biakpiak ciangin i lamet lo thupha, thupha hoih pen hong piak ciangin kuaman hong khaktan thei lo ding hi. I Zomite i thupha zon dan khatvei en kik dih hang. Saklama thupha luangkhawm, phatna luangkhawmte i lak ka deih mahmah khat pen, hun om lo ciang la beng sa nawn kei ning in ah en zong i thei khit. Topa na tate lai-ah kawl ni suak simin, huamna le siatna in ka gam uh a luah zo. Ki-it le kilaizumte do gal a suak zo ta, ki-itna in mun na nei nawn ta lo. Pasian thupi loh tak ciangin ah nidanga a ki-it mahmah mite zong itna om nawn lo. Deidanna bekbek. A thupha khawng bek a buai kei, a thupha khawng bek a thupha nung a delh lote le a thupha taktak ahi Pasian a delh lo a, a thupha bek a delhte i nuntakna ki-itna om nawn lo. Ki-itna in mun nei nawn lo. Khialh vangin Moses momno sangga a tam e, a ithuai a naupangte nangawnin zong a thuak. Maw, nu le pate i mawhna hangin, nu le pate i mawhna bek tawh mangsuak lo. Pasian i samsiatna khang thum, Pasian i thupha piak khang thum ahih cianga taten zong thuaksuk. Zuang hong tho un tun le zua, cin le tuai teng aw, kisak thei nuam kei ni, kingaih ngiam a hun ta. Ei mite pen i hihna bang mah tawh kisa thei lua. A pil lote khawng zong pil ding ut peuhmah lel. Kei pil lo hiang tei cih taka tei hi ngi teitei lai. I mite hi. Pil vet keng hiang tei cih taka tei hing. Cih cianga no a pilte tawh kibang hing hi pah lel lai ve lungsim. Bangbang hi taleh, i pilna zong thupi mah, i neihsa zong thupi mah, a thupi lo om kei. I tho ding aw, i zuan ding, Topa i zuan ding uh khatvei Pasian zuan kik dih hiang. Amen. Thupha hong luanna Pasian khatvei thupha taktak i ngah theih nadingin amah zuan kik dih hiang. Tua lo bangmah i thupha ngah nading om kei. Tua ahih manin tuni Mary ahih kei leh hih numeinu i tungtawnin ah i hun Pasian ading i hun hoih pen khenkhen hi. Thupha taktak deih i hih ciangin ah Pasian ading i neihsa lakah zong a hoih pen mah Pasian pen hi. Tua hi leh thupha taktak, thupha hoih, i lam i loh thupha Pasian kiang pan hong pai ciangin ah Pasian thupha ngah taktak mite i dinga kuamah in tua thupha pen hong laksak zo nawn lo ding hi. I telsiam ding le nuntakna a zang thei kim ciat dingin biak Pasian thupha hong pia ta hen. Lungdam. Pasian kammal hong genkhia siapa le a za ngai khempeuh Topa in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Thuzaksakna ah bulletin a nung lamah nambat nihna ah Pastor Emeritus le Sia Thang Kawlpi ah GZA vai in ah khualzin a pai a, pai-in tu sun Tahan Tuiphum pawlpi ah i siapa Pastor Emeritus in ah hun zang ding ahih manin ama dingin ah thungetna tawh i phawk ding hong zasak ing. Tuni in ah aksa buhcim hong pia innkuante hi ta leh paak hong suang innkuante tungah pawlpi tangin lungdamna pulak hang. Sunlam kikhoppi man khit tak ciangin department kikhopte ah zong i theihna a zahzah i kihel nadingin ah zong hong phawksak nuam ing. Kawl hun ah zong ahi ta leh, kihel ciat dingin zong a kihel thei teng kihel nadingin zong kiphawksak hi hang. Tu nipi sung, a beisa nipi sungin ah Pasian hehpihna tawh i pawlpi ah 21 pan 23 ni Authentic Worship Conference ni thum sung Pasian hong ompihna tawh nuamtakin ah kizang thei bek tham loin ah YCBCF CE ci-in ah makaihna tawh zani in ah MCC ah naupang 200 valte kikhopna ah i pawlpi pan zong naupangte, sia siamahte 30 val bang zong kihel thei hi. Tuni sun in ah CBC ah YCBCF makaihna tawh kikhopna om ding hi mah bangin ah, tua ah zong pawlpi panin ah khuaizah sakna ahi zongin om ding hi mah bangin ah, hi thei zahzah i kikhop ciat dingin zong a kiphawksak kik hi hang. In ah Church Council meeting zong December kha ni 1 ni, nai 9 panin ah om ding ahi zongin, tua ni nitak mah in zong TCC te i makaihna tawh Sweet December dawnna nitak nai 6 pan nai 8 kikal sung in ah biakpiakna ah khuai ahi zongin Pasian min phatna om ding a, nitak ah ciah nading ferry zong kivaihawm bek tham loin nek le dawn ding zong kivaihawm ci-in ah zong hiah bulletin sungah i muh mah bangin i hih theih zah ciatciat in ah i kihel ding zong a kiphawksak kik hi hang. Tua khit ciangin ah YD te zong hiah bulletin ah om mah bangin ah ni li ni a kipanin ah khangnote zan hong vak ding bek tham loin ah November kha sungah a suakte in zong nek le dawn a pia nuamte in WD makaite tungah i theihna zahzah i piak ding. Hi zongin lungdamna ah Myaungdaga Mission a dingin ah kisam bante hong piakhia Siamah Mangte innkuan tungah zong pawlpi tangin lungdamna i pulak hi. Tuna Pasian hong piaksa thupha lak panin ah i lungsim khentat zah Pasian a dingin ah i khenkhiat ding sumpite i piakkhiat nadingin ah Lai Siangtho simna hong nei ning. Tuni i sumpi pen Cimnuai innkuante i piak ding hi mah bangin ah Pasian gam zai nadingin ah thungetna tawh a pangte in zong hi ta leh, a genkhiate hi zongin sum le pai tawh hih theihna zahzah in ah Pasian a dingin ah a hoih penpen i piakkhiat nading zong a kizawn hi ni. Lai Siangtho hong sim ning. Na neihsate le na anpalte tawh Topa zahtak in, tua hi leh na ansalte an tawh kidim ding hi. Sumpi don laitakin ah Cimnuai innkuante in phatna la hong nei ding hi. Tuni in ah biakpiakna kikhopna ah sakpan khangpan kikhawm khempeuh a diakdiakin ah Cimnuai innkuante hi zongin, nu le pate hi zongin, khempeuh tungah pawlpi tangin ah lungdamna hong pulak nuam ing. Na vekpi un ah Pasian in a thakin ah thupha hong pia ta hen. phat dingin ka hong kul lai ta hang. Vantung minam cing den ni Topa, ka kha lungdam kipak ka om lai ta. Vantung minam cing den ni. Sun sin, zan sin, vantung minam cing den ni Topa. Sun sin, zan sin, vantung minam cing den ni. Ka lungsim zong kha ka thanem lai ta hang. Vantung minam cing den ni Topa. Nong hona aw kisam ni ka ngai lai ta. Vantung minam cing den ni. Sun sin, zan sin, vantung minam cing den ni Topa. Sun sin, zan sin, vantung minam cing den ni. Thu khat peuhpeuh a ka sep khiat ma-in, vantung minam cing den ni Topa. Ka ngaihsutna sungah tengin lam nong pi. Vantung minam cing den ni. Sun sin, zan sin, vantung minam cing den ni Topa. Sun sin, zan sin, vantung minam cing den ni. Vangliatna tawh kidim kote biak Topa Pasian, tuni na nipi na ni siangtho ni, nangma hoihna, nangma vangliatnate pulakin, nangma thunungtate kikhawm, kikumkhawmin ka omkhop laitak un, Topa Pasian aw, ka lungsim ka ngaihsutna bek uh hi lo, nong piak thuphate sung panin, Topa Pasian aw, ka lungsim phalzah ciat uh na mainuai-ah kong paipih uh hi. Topa Pasian, piakhia mimal khat kim tungah nangma thupha a zah tampi hong thuksak bek tham loin, Topa Pasian, hih sumpite a kizat a kizekna zong nangma minthanna, nangma gamzaina a suak dingin sumpite tungah nangma thupha hong omsak ta in. Jesu khat bek min suain na khut kul masuah kong ap uh hi, Topa Pasian aw. thupha khempeuh i ang luanna, a nak a bul ahi nam thum pawlkhat Pasian kiang panin i Topa Jesu hong hehpihna thupha, i Pa Pasian hong itna le thupha taktak i san theih nadingin i nuntakna lam hong lak hong makaih Kha Siangtho panpih ompihna thupha in tuni biakpiakna sungah kihel note khempeuh tungah ahi zongin Topa nasem dingin ki-apin a thunungta a sin a zong Ciimnuai Innkuan sangnaupang khempeuh le maban khempeuh tungah a thakin hong tungin a tawntungin hong kip paisuak ta hen. Lungdam ung biak Pasian aw, Pa Thang Khan Lang, Pa Lang Vomte innkuan bangkua in ah nangma thupha piaknate, na hoihnate a sim kawm un ah, a lungdamna uh amau innkuan ciang bekin lungdam hi loin, pawlpi mite, unau sanggamte, mimal khat ciat tawh tua lungdamnate a zang khawm dingin, a lungdam khawm dingin tuni nek le dawn hong lui uh hi. Pasian, ka nek ka dawn uh ciangin mimal khat adingin ah damna thupha, thahatna thupha hong kaisak ta in. Thupha taktakin a piakkhiatna sungah om ahihna lungngai kawmin le a nuntakna uh Pasian mailamah a sangzaw dinmunah kalsuan in, a sangzaw ah kipiakhia in, a sang semsem ah lawp in, itna lamah zong itna thuk a nei semsem innkuan bangkua nong suahsak ding le 2018 ah zong hih ciang nong kalsuanpih, na matutpih ka lung uh dam a, neih lai ding hun khempeuh ah zong nangmah mah in na makaih ding, thupha na piak ding lunggulh kawmin hih thute ngen in ah nek le dawnte Jesu min suangin ah ka nek ka dawn khawm uh hi, Topa Pasian aw. Amen. ကျေးဇူးပြုနာ ငါ့အတွက် ပိုလျှံတယ်။